Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 tarík Novembor 2021, cónibaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottú aijjar hóboror hissá. Busidongor elakat AA loi miliyaré uggúa gurúbe dhak loiyé hálottú aza gorédde hítarattú ar besakina gorédde hítarattú thiañ usól goríbar. Mongdur bordarottú gair kanuni Bangladecót gas far garadde bút ekkán loi sairjon manúic dóra háiye Bormar hókumotor hátot. Bangladecór muhajiri Rohingya kempottú fañszon gunda dhaháit dóra háiye Bangladecór APBn fulicor hátor mazé. Bangladecór Foreign Minister Daktor A K Abdul Mumine ummid zahér goijjé aste aste Rohingyar wafesir mamela cúru óibo de híanor. Bormar Bagawat Military Council e PDF ore modot gorédde nozon maiyafuain dóijje de ítarare eri dibo hoiyé Mogor foujot dakél óile. Aijjar mutmat hóbor. Busidongor elakat Mog bagi AA r matahate uggúa Rohingyare loi gurúp banai diyé, ze gurúbe ehón sairgán noiya karobar ore thiañ usól gorér, éçe bútore hálottú aza goríbolla, yá bade muráttu gas bac kaçar dhak óiti ar kéti bari gorí gulagala besakina goréyar iín óiti hár cizottú thiañ usól gorér gurúp íbaye. Mustokil ítara ofis banaiyé, ze honó maincóttu honó besakina goríbolla ar aza gorá foredde óile hítarar héçe zaiyaré 10,000 thiañ loiyaré eddin age lóti zaiyaré taráttu laisens luwa foribó, thókainca luwa foribó, yá bade zai faribó de. Yá bade honókkán ciz laisenot leká táibo de yáttu aró bec ói nofaribó, ar eddin age zaiyaré laisens luwa foribó, ar tarare furafuri tará tahkik goríbo, ar ítara endilla ham gorédde, ziín hóssa dam loiyaré besakina gorédde ítarattú gorib guraba Rohingya ókkolóttu kini loibolla bóli tará endilla calú buwá goráiye, ziínor mazé tarare hóssa dam loiyaré besa foribó. Ziyánor wajá loi elakat asé de gorib guraba Rohingya ókkol becabeci musibotot ar perecanot fori giyé goi, ar kuzulli loiyé de manúic ín óiye de Ketuong Onchopiu, Furkan bin Iliyas, Suna Ahmad bin Nurusalam. Ar hítara ofisottú tái ham beggún gorédde yían Arkan Go Newsot leikké de mutabek zana giyé. Mongdur bordarot Bangladecór Nafot doriyat Bormar sikiuritir hátor mazé ekkán bút dóra háiye, bút yíanor mazé gair kanuni smuggling gorédde Bangladecór nizadde gas ókkol faiyé, ar bútor fúañti bút olayó dóra háiye manúic ín. Ar bút yían dóra háibar agottú doriyar nibir singol nomaniyaré Irawaddi doriyattú Bangalor doriyat uzu farail goi, yá bade aijja 10 bazde tunor mazé binna bút yían Mewongottú 4 mail dure foccím mikkattú dóra háiye, ziyánor mazé 15,000 lak thiañ foijjonto gas asé de yíano hóborot leikké de mutabek zana giyé. Ar bút ola sairó zonore ehón Covid-19or test gorér, yá bade moddima solaibar program goijjé de yíano hóborot leikké. Bangladecór muhajiri Rohingya kempottú hátiyar wala gunda dhaháitor gurúfor aró fañszon manúic Bangladecór fulic 14 APBn or hátor mazé aijja 20 tarikor din dóra háiye bóliyaré okianews.com or mazé leikké. Ar hítarare dóijje de Kutufalong kempottú zeéñtte hítarare cápa maribolla bóliyaré hókumote hóbor faiyé, tunor mazé hítara dár goijjé thaimor mazé hátiyar loi foijjonto ar tablet WY loiyaré tarare dóijje. Hítarar fura malumat Bangladecór 14 APBn fulicor komandor Noyumul Hoke aijja 20 tarikor din binna 10 bazde tunor mazé mamlare tosdik goijjé de yíano leikké. Yá bade hátiyar loi dhaháit gunda dóra háiye de ín óilde ekzon Kemp 13r Block B 13r, ar ekzon óiye de Nur Husen bin Kobir Ahmod, 22 bosór, ar ekzon óiye de Ali Husen bin Abdul Korim, ar ekzon óiye de Abdul Kader bin Nur Kader, 23 bosór, ar ekzon óiye de Muhammod Ali bin Tufail Ahmod, ar ekzon óiye de Husen Soid Islamor fua, 26 bosór. Fulic komandor Noyumul Hoke hoiyé de aró, iín mamela ítara malumat fai bade rejistar kemp Kutufalongot zetúnot ítara dhaháiti goittó zaibolla toiyari gorér, hé tunor mazé fulice hóbor faiyé, zetúnot cápa mariyaré ítarare gireftar goijjé de yíano hóborot leikké de mutabek zana giyé. Bangladecór Foreign Minister Daktor A K Abdul Mumine ekkán ummid zahér goríyaré boyannama niyalaiyé. Aijja 20 tarikot boyannama yíanor mazé hoiyé de, UNHCR or modot loiyaré ek bosóror bútore Bangladecór refugee kempottú hálka goríbolla bóliyaré 1 lak foijjonto Baisansor dhiyar mazé manúic ókkol nizaibolla intizam goijjé de híanoré mukammal kamiyab óibo de híanoré zahér goijjé. Yar age 17,500 foijjonto Baisansorot Rohingya ókkol nigiyé de asé, ar ehón ehón ze manúic ókkoloré nizaibó, híinor Ham cúru gorí diyé dé yiánoré hoiyé, yá baade hoddin age UN Security Council or mazé ekkán karardad fas goijjé dé, ziyánot yiánor uore UN or torfóttu dhoóñr dabau foijjé Bormar hókumotor uore, yiánor zoriya ummid zahér goijjé dé A K Abdul Mubine aste aste Ruáingga ókkol nizor decót wafes ói faribár ummid zahér gorér héen hoiyaré Dhaktor A K Abdul Mubine hoiyé dé yián hóborot likké dé mutabek zana giyé. Bormar bagawot zalem militariye Cán Stetottu PDF foujoré modot gorér hoiyaré nozon maiyafuain ókkol goto foóru lotiyaré dóra háiye dé asé militarir hátor mazé. Héçe bútore duizon morotfuain accíl, sózon maiyafuain. Duizon morotfuain ínoré mari félaiyé hoi andaz gorí hóbor ókkol niyolodde asé. Mogor nozon maiyafuain ínoré ehón eri dibolla buliyaré duniyar intarnecenal hóbor ókkolottu dabau foriyaré baade ehón Bormar bagawot militari kaunsile fáisala loiyé dé hítararé ze honó surote eri dibo, mogor hítarattú bagawot militari kaunsilot dahél ówa foribó, hissá lowa foribó. Toi baade hítararé eri dibo dé héen hoiyaré hóbor niyoille dé asé. Yiánor mazé maiyafuain héttu bout zon maiyafuain ókkole nizor namoré zahér nogoríyaré midiyar mazé hóbor dileyó mogor ekzone nam geramoré zahér gorí baade híyattu aró dhoóñr musibot aileyó honó ottór mazé militari hoódde yián honó ottót fura noóibo, ahér jan foijjonto dibolla toiyar asé dé yián hoiyé dé yián hóborot leikké. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.